Huk ti prasaroni hukumu mukumuni yafang yarang bai kerengja. Kusung kusung bisiromui habubak rajorani simi chini mafa chusong huk bai hal kerengi faimani. Tabuk ketal tongkhoni jorau fano kemawi thangyako a hukumuro tabuk bo hukni haparuno geleglai tongkho o hani kamyam jiyo tongui tongnai tiprasa tongposong lukuro jora kolog romoi wati satung bai joba khlaiyi bolong kuthuknu sbai Kethang tongui tongnani aji mungni lama nukhung thangai tongnani lama snamui tongmani logi logi hugo dal bidal chamuro kailayo abo simiya huk bai kerengja kwbangma risapmung musamung kesam laibuma rokno bo mothangai naraklai tongkho tongkosong lukorok phia jora slaijagi faiderugo kamarerugo a hukumurok ketal tongkhoni a jorani achai songrok te thinangni achai songrok a kusung kusung dofani yafang bai kerungjak laibuma rokno mothangai naraklai de mano nai di o mangplio bahaiki kami amchini tongkosong lukurok huk khlaimani bisingtei nukhung snamui tongmani logi logi chini kesam hukumu rokno mothangai naraklai tong mungya kamini simi chini koktuma rohnai Ajit Devarmani logi srangjati lamsago srangjati TV channel be halo kerungjak o hastini joto khaganang lukurno khapangni takotai bukuksong ang hai tini kokdi salni thik dibor jorao Narogni Ajit Devarma chini channel habat noktin bekhaktei huk bai halok krungai hukni haparok kulugui tongnai lukorok bai manjunani hinai haino hai nukhungni angkhori phaijak narok nugui mankhana oje huk bosan naithok o huk 5000 bisini sebana sikang o hasteo o hani busarok raja maharajaroni amalni simino borokni jugni simino tabuk adunik jug joratoi tabuk bo o hani busarok kabangkuk lukurokni bisingono kami amsayo tongnai tabuk bo o hukni haparok kuluklaimani basai manlaya oboni bagino o hastini krung thaini sinai nungai lukurok sungu je lai thangnai bisi kedungma ni sikang o hukni haparok kulugui chini o hani busarok huk khailemani o hukni haparni kuluklaimani bufuru basawai mannai o huk phiaba khursadai kelayo obo chini o hani busarokni laibuma yakhaiba chini hani busarokni laibuma bai sotonjak raja maharajaroni amalni o laibuma o huk bai halok krengjak haini bagai thinang go je o hasteo kathang tongnai o hani busarok jeng puitu khayo puitu sao je o huk bai halok krengmano halok krengai kaham gai chini thinang gobo chini laibuma no kathang toni wane hani nara nugi mankhana dal bidal oro prakritik bai shnamjak ishor bai tuidiloi prakritik ni bisingdi shnamjak oro emon kono maikhatung thaikhatung mai khol nugi mankhana oro khol bufang oro sabai bufang oro thaisum bufang obo hingkai thaisum bufang khapangni takhute bukhuk toria khomo nara nugi mankhana obo thaisum hoito basini sai sarai rok next generation rok somotolo asai tornai o baksa kokrok mayang thangu borokni bagina sung o mangpili rokno kabangkuk maphuno kugu tamo male o je thaisumu bo kaisa chini laibuma no binebo history tongo yakheba binebo laibuma tongo norok sawi manna baksa okra rok je chini agi ma pharok sung salangmani nana sung salang dabra sung salangmani je thaisumuni ti kerango thoma tongo nene mama ne gati mami ne gati dada ne gati hilaimani o kokthai koktuma rok bisi kedungma sekang o je laibuma khurjajak o thaisumuni laibuma o thaisumu obobo sini kaisa laibuma o thaisumu sudu obo hai hugo simino pholiu khapani takhotai bukuksong am jogoi phano nang harung rogo yakhaiba somotologo thaisumu kainadi hugo thaima to thayana pholima to pholiwano phiaba je chini laibuma bai sotonjak agino tuidulu shnamjak ishor bai prakritik ni bisingtoi prakritik ni ngui haboni bagino o huk hawono bo kahamke pholiwo kahamke buthai toro kahamke milego kahamke monu kahamke tuyo kahamke thogu obo haikino ishor obo munus manav jati yakhaiba manav jati ni bisingo munusu ni bisingo bo tiprasarok ni bagui o ishor chini chathai snambai rimani khabani takhotai bukhusong o bolong kotorma ane okoloni mangpili o hugni ayang parni yakhaba ayang nadi nar nuhri mankhana o je ang thayo je basajak tabo o hug bo salsa obo hai bolong tongmani no phiaba sagni kolom tei khiklaiyoi
Changori Kawi Chitarmaso Hook Sogu Abonisigang Hook Hogu Obo Haikena Yapatesili Tupula Yi Shadong Hogedi Pigong Halangai Obo Haikena Bohogni Bagi Chobakleo Obo Salsa Bolong Tomani Piaba Hooks Klainani Hogni Hapara Kulunani Hanoi Hogni Hapara Kulugi Tomera one Sugimano Hook Klayo Kali Hingatomo Happy Ingi Tangan Obo Haikena Jung Obo Hai Kokti Shalo Hangai Chini Channel Habanok ni Bakakti Kurung Tiny Manklising Hog by Halo Kurung Tonlai no Yakaba Hogni Hapara Kulug Nairano Sing Obo Haikai Jung Ponogo O Manklising Sung Norani Buskango to Bonan Saito Kapanita Kotai Bukuksong O my Orobokunu Bitikri O my Shawi Bokunu Kotikri Piaba Tabuni Je Adonik Jugni Mairong Sana Marok Belani Kirima Singja Norok Sawimano Kabani Takotai Bukuksong Je Mairungo Kabangma Dal Bidal Jeng Mangkule Mati Shaw Kebo Rabar Sapuljak Kebo Pathor Sapuljak Koila Sapuljak Obo Hero Piaba Obo Hungkai Sagni Kolomti Bei Khaimani Oboni Bagina O Mayo Kuno Sarkri Kuno Mungsa Sapuljakri Obo Chaka Hungkai Sak Bo Hamu Sak bo Osok Besuk Yakaba Rugi Bemaro Katibu Obo Haken Okran Koktibo Kok Sung Tabuk O Hugni Haparok Lugi Je Satung Hoketi Pikung Halangai Huk Tangai Tongnai Yakaiba O Hugom Rugi Tongnai O Buskango Sung Nuhuru Sung Borok by Tuk Tang Huk Talbusuk Nka Takalai Bobusuk Polirimano Yakaiba Kabangma Hati Habarago Nor Nugimana Tashimu Palemani Tashimu Mungo Semia Dorompai Shosa Nini Kondrupui Banta Palemani Bo O Hugni Bishing to Yui Bini Ajimung Lama Busizorte Manka Abu Sing Boba Kralane Manjui Tongi Kapangni Takutai Bukuksong Nuguiman Kana Orawa Hik Sai Borongni Beleno Katansa Obahino Mangli O Mari Okrarok Salangmani Norokanawi Mankana Kebo Cherero Kebo Kanayana Sini Okrarok Salangmatongu Pashajar Bishini Sepen Sekang Okoktai Koktomarok Je Gurjung Murushi Daholi Manpu Kapang Kabaksa Hangai Nini Laipang Murushi Hormosang Manpu Kapang Kabaksa Hangai Bolong Bobo Hygienist Kapang Kabaksa Tongwitini Kunini Kabaksa Bino O Bolong Tini Hook Samani Mangpili Belano Kas Rangjak Kapang Nita Hotai Bukuksong Jung Birin Boni Porisho Yakabini Sinimung Tabung Nanai Andara Sini Channel Bukakte Pulano Tini Nono Dibarkaham Nang Romanang ya Daba Nang Tani Kokre Okay Nini Bung Tamongha an mungke che are riang Nen Kamile Bro ro ha fere para bileham hio Mo Hook Talbasuk Nka Nung Je Hook Hokmani Bo Masos Hoka Bofru Maigaika prothom hu homo kebu agun maso agun puso hawo nge hu somo ke chaitra maso hawo nge mai kai moro ke buisok puilarong sino kai ta asin jara tang phayana Bisi Busuk Hook by Halok Ngai Nang Hook ni Haparak Lukha pa balha prai 20-25 বছর ka Juga Jugino Bonini Apa Unga Song Pap Hook ni Haparak Luk Paibiona jug no chung apa song a chi sung jot no hu be no chung kheno cha phayu Tabuk Je Hook by Sudu Mai Simia Sing Kamangma Hati Rogonogo Nini Hugni Mani Bui Makitung Tikalai Palemani Taishumu Dorompai Nini Muyori Sazangai Kundrupui Obohai Banta Baba Absura Abarola Nung Busuk Rangroni Palka Busuk Ajimulama Watang Manika abo to bosoni uno jayo je bosoro hamke bu somoyo bosor hamke bu mayo bosor hanya ke to maya Taklale Nung Busura Palka taklele phalmeya ko ni mu pun thaya ko Kaimalaka kai mulakai ha puno thaya ko na Tabu Nung Busura Asani Noro Borsani Sana ni Mairok the Marno Ni Adasana mai to borsa ka ono hebung ko chakmaro ke to tongo thai ro le kom spring ro mai ano thaya ko nem du ro le tongo thaya ko na Ngai Tabu Nini Busabutri Labo Urung Norok Pori Oje Obo by Norok Busabutri Pordan Laka Pordan Rangrok Bahakis Namro Hook by Hugni Upordan Norok Besibang Nirbor chungbo hu ni tang noi ko mai sanai bo chakma thai phanom satui no chung pore ribo na Ngai Tabu Numo Je Maikai Mani Nung Sarkarok le Mairok Takale Mais Lirok Nini Sarok Mata Sarok Rian Danangoro
bole sar pemaya angke maitlo pemaya ni jono pai sasi masayu hamya jaga rawana busuk keji kai mane ro mai busuk ser rawa dermon 60 kg nor kunui no kai khadai 60 keji chungkuni no kayo nei bung tam sing dara cheyare riang khnai man khana khapangni takuk tai bukhuk song tini takuk sai rai riang ni khuk tai bilai ham kami ne hapirai kami ni o huk tang tona hike basui bini logi song bini hik borok bo sabuti bo o huk ni uporo nirbor khaino lekha pora khlaribo yakhabo rung surungribo orobo dermon mai kaimani o hubo busuk bo mano phiaba tabuk se jortoi bini ajimung lama khoksabo maya khoya phabuk sakho asuk satung hokitoi hekung phekung halangoi chuidur huk sogoi bolongno somotol chariboi harung hai snamboi obono chap khaye mai kaimani yagolobo tabukbo khoksapano bo ajimung lama bo thangai maya kho binoro takalai mukhitung thaikhitung kisa pholima khomongkha phiaba buskango asawoi tongo je bo mai role bisasana ni manano hnoi je bini nukhungo obo haikeno bini khudui chung kokmangkha acha mo je daba nang mani darana mo daba nang busuk boyes ni siben nang phaimani bo daba ke prai 20-25 bosom jino nung phayo tabu bo mane joto kami bo obo hai nongi bosongi bo daba cigarette birino bat khai daban bisi nangona chini bru riang ke sudbo maktirno no daba no bri segre kom o adon o dabano bobo haike modify khaikya jara sinai nungnai rok 5000 bisini sepen sikang o daba sini laibuma obono sing lasini neko ya obo sini laibuma se sing sini nogo otit ka khai yakhaban nogorai ka khai sing obo baino otit no sing ador khaijugo haibile bobeno chung ador khebo bobaino sing ador khayo oboni bagaino obo sini laibuma sing obon lasina neko ya kabangma sini no nasigei sini laibuma ni marina nasigei bui adonik jugba computer jugba neni kabangma feri bui sanambui phiaba tabuk bo obo khai original yakhaiba soi yagot sanamani tabu machine me sanamani hengani ni nor nungui manna botol lok bai kebo sanambu kebo neni pitol ni robai sanamui na haka rang puisa gana rokhaiba to phano laibuma no obo khursana nango khapangni takhutai bukhuk song manjubui tone sing obo haikeno kereng thaini hukbai hukni hapara kulugui tongnai takhuktai bukhuk songni je mangpili sing tobui norone buskango sing ma phainai sing obo norone buskango sinsel haba nokni je TRP barinani ahai barinani obo hai ni bage hukni mangpili phonungo kebo comment khalayo phiaba norok saimano chini o hawo o hani basaro baksa kokborok pogui thango neni kokborok maya ngai thango obo haikeno o hukni history yakhaiba laibumano tapok di hnai tapok thun hnai chungtini obono sotonoi chini chana habanok tin bakhati ma phunung masi khapani ta khodai bukhuk song obo haikeno o hastebo kabangma kami amse tongnai rok ang sakpangbo haino agibo ani ma babu hukhlai neba ang hukni haparo bobo haike kolokha bobo haike birmanung bobo haike kostong bobo haike phikung kham ang sakpang sago kolajak ang saimano hani bagana manjui tongdi srang chede division ang norni oji debarma chini channel habatong de bakhak tei kreng thaini sing obo haikeno mangle tuinor ne buskango tubonai